Açan kasabanın içinä gireceniz, sizä karşı çıkacek adam küplän elindä dolu suylan. Evangeliya Lukadan, 22-nci baş, 10-uncu er. Gollivudda Oskar premiyalarını daadarkan söleniler anılmış redaktorların, prodüserların, çalgıcıların adları. O kadar ki orada çalışannar bilerlär, ani anılmış Gollivud yıldızları bilinmeyeceydi hem anılmış olmayaceydı, eer kocaman komandaların yardımı olmasaydı. Bu Oskar premiyası bizim aklımıza getirer, ani büük ateşlär süünecek ufak hem bilinmeyän odunnarsız. Ayoz Yazıda yazılı, ani Allahın da var yardımcıları, angıların işi hem adları bilinmeer. Onnar yavaş, uslu çalışêrlar iş erindä, evdä, kliselerdä, koyêrlar bütünnä üreklerini işlerinä hem yapêrlar onu sevinmeliklän. Onnarın işleri görünmeer, o kadar ki büük fayda getirer. Onnar aşırı büüyer uşaklar, aylelär, kaavileşer halklar. Ayoz kiyat, Bibliya, dolu örneklärlän insannar için, angıların işleri diil belli, ama önemli. Bir örnek, nicä adam, küplän elindä dolu suylan, karşı çıkmış Petriyä hem İoana da yardımnamış bulmaa yolu o evä, neredä Hristos üürenicilerinnän bilä imişlär bitki avşam imeeni, kruçada gerilmenin önündä. Ya da örnek Yakov için, angısını İisusun üürenicilerinin arasında çok kerä esap almazmışlar ya da unudarmışlar, ama Allahın önündä hem işindä o unudulmuş diil. Ne dä yapmasanız, ne kadar da az görünmesä, Allahtan ödek kabledeceniz. İnanın bu adımaya, zerä Allah doorudur, O unutmêêr sizin işlerinizi hem sevginizi, ani gösterdiniz Onun adı için. Çıfıtlara kiyat, 6-ncı baş, 10-uncu er. Olun işinizdä dooru. Ne sizä verili hem sımarlanmış, onu yapın. Saabi Hristos dedi: "Bän tezdä gelecäm. Ödäm benimnän, ki herkezä yaptıklarına görä vereyim." Apokalipsis kiyadı, 22-nci baş, 12-nci er. Geler vakıt, açan Allah kendi premiyalarını daadacek, angısı hepsi Oskarlardan taa önemli. Siz dä ödek kabledennerin arasında olabilirsiniz.